Jotono no khulumkani channel ro angkai noro ani channel no subscribe khalaya kongka angkai subscribe khalai di angte buku tal job advertisement te online information related video sanamo norong ni bagai angkai o video no share khalai di je candidate interested tongnai borong no angkai phaidina lein tini ta kisa katal job advertisement Omong kangkai border security force omoni bakhaktei naidi advertisement rijaka advertisement for recruitment for the post constable border security for constable omo 2021-22 year ni kangka jaga sajaka naidi male female cholate bwrui borongo talangjaknai oro vacancy rijaka 2788 vacancies o jagao tongo 2651 vacancy ingke chelaroni bagai tai 137 angkai berirongni bagai angkai oro naidi rajaka 21700 ni simi 69100 choratei boni pay scale tongnai per month angkai oro naidi ko CT omo kamkai tusijak li oro naidi oro tongo kwbangma post tongo omo haike o jagao naidi sini ST rokni bagai 221 post tongo angkai je candidate interested tongnai border security force BSF o khlaina musung tongnai angkai khlai di oro naidi sini ST rokni bagai kwbangma post tongo angkai omo haike no bwri rokni bagai bo naidi bwri rokni bagai 5ta post tongo omo bo jagao angkai iko naidi kugo tongo angkai WCO tongo angkai tai sweeper o tongo 5ta seat tongo angkai total sini ST rokni bagai chelarok to 211 tongo bwri rokni 5ta seat tongo angkai phaidina lein oro important tamo tong bahai apply khlainai oboni bagai angkai oro angkai naidi oro sajaka online mo tangnai noni application online ma khlainai iko boni website angri rwana norok tomung no confuse rok nangkha angkai ano comment khlai di angkai last date angkai je publish mani oboni 45 days ni sekango norok application ma khlainai angkai norok khlai di tomung dati khlai mangka dati khlaina di angkai phaidina lein tola eligibility criteria tamo sajaka o jaga angkai o jagao sajaka naidi age tongna nangnai 18 ni simi 23 years omo angkai education angkai je class 10 pass songjak borok rimanai naidi 2 years experience tongna nangnai o je trades rungmani a jagao angkai tai 1 year certificate course tongna nangnai industrial training je ITI khlaijak tongnai tai kaisa sajaka 2 years diploma industrial training institute in trades similar je ITI khlaijak tongnai a branch nia trades so borok preference rijaknai actually obo education kai education qualification class 10 pass angkai apply khlaimano angka o jagao sajaka naidi physical standard tam tongna nangnai categories oro ST rokni bagai height amsuk 162.5 cm nangnai chest nangnai tei weight angka height bai omo borok gokhaye nainai angkai bwri rokni bagai bo same no chela rokni bagai omo bwri rokni bagai 150 cm height sanjaka chest angka not applicable chest nangya angkai phaidina lein taisa bini important tai tamo oro totai kono sajak kwrwi khe amsuk o jagao saka boni website iko rwkha oro thangai norok tebo kwbangma information nadi naimano angkai omo rwjakha December 2021 angkai norok dati khlai mansak dati omono apply khlai di angkai omono norok video no share khlai di je candidate interested tongnai borok rima nangthung omo naidi government of India Government of India oboni bwkhaktei angkai oro vacancy kwbangma tongo norok nainai di
Angka je candidate interested tongai to ready angka o video no kwbangma share khadi je border security force o samung khlai tongna musongnai rok sini ST rok ni bagui amsuk 11 ta seat tongo chela rok ni bagui hingke bwrwi rok ni bagui 5 ta angka je candidate interested tongnai borok apply khlai di apply khlai thani norok khlaimui wngwi tongkha angka comment khlai di ang sawano ang boni official website angani description link ko rirwnai norok naidi thangdia oro angka tini ni bagui amsuk nong situ angkai jotono no hambai.